各种颜色的单词，拼一拼，写一写，会拼就会写。红色 red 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 red， 粉色 pink pink p in pink， 黄色 yellow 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 yellow， 黑色 black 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 black， 蓝色 blue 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 blue， 白色 white white white， 橙色 orange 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 orange， 紫色 purple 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 purple， 棕色 brown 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 brown， 灰色 gray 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 gray， 绿色 green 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 green。 你学会了吗？点赞保存，多学几遍。